Oh. Oh my god, he kind of deserved it, but bro, you guys need to stop hitting one another. งั้นต่อจากนี้ Ah. เราก็ไม่ใช่พี่น้องกันอีก Oh my goodness. Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 6 of 10 Years Ticket. I am here after a couple of weeks of not being able to film this series. I've been trying to catch up with everything else, so I'm glad that I'm back. I always seem to like, whenever I'm doing the dramas that have already ended, that I would normally just would binge watch. It seems that I always stop on like a cliffhanger, or I stop an episode before things get real juicy. And that's what happened the last time with the Gifted, every time with the Gifted, and it happened again now with this, because in the last episode Kong Kwan, her sister asked her to find a book for her, and she told her where it would be hidden in the library at the school. But when she looked, it wasn't there, and Pukao heard her asking the librarian, but he knows what book she's talking about because he actually found it in his brother's motorcycle seat, in the storage under the seat. So he went over to her and he was like, "What? Why do you want this book? What's it to you? Blah blah blah." And he was really quite aggressive with her at first, but then he, when she was crying and saying, "You're hurting me," he started to cry as well, and he was like, "Please just tell me." And then you could see he was fighting with his conflicting emotions, where on the one hand he wants to be her friend, he wants to have her in his life, and like take care of her like he used to when he was little and stuff like that. And then on the other hand, he's grown up with this idea that she's the enemy, and he hates her, and so he, like, in these brief moments where he's kind of kind to her, he's always kind of extra mean afterwards. So and then when he caught himself kind of crying, and she was like touched his face and stuff like that, and then you could see he switched back to having that mask of hating her, and then his girlfriend came and so they parted ways. But the mom said that the book is hers, and there's an inscription in the book that is dated 2002, so I don't think it was Mai or Luck who wrote that in the book. So I think maybe the book is in fact hers. Whoever wrote that in the book, I don't know if it was her husband or somebody else. I don't know if it was her husband's book and he wrote it to that one lady who he said he was in love with. I don't know. I don't know who wrote it, but it couldn't have been Mai and Luck, because in 2002 they would have been the same. Well, he would have been around the same age as his little brother was in 2013. So yeah, it doesn't really track. So yeah, I don't think it was them who wrote it, but I think the book had like strong meaning for them. Like, I don't know, maybe they read it to each other. So yeah, that's all I can really remember from that episode. I think in this episode, if I remember the preview correctly, Pukao is going to try and find out what the book means to Kong Kwan and her sister and why they want it. We saw in the preview that him and Plu, I can't remember. I think it's Plu. Anyway, Off's character, I can't remember his name properly. Him and Pukao are gonna end up fighting with one another. So yeah, as I said, I'm very excited to be able to watch this episode today. I think I'll be able to get maybe 2 or 3 episodes today. So let's go. หนังสือของแม่เองนิยายเรื่องหนังรักเรื่องที่แล้วอยู่ในชั้นหนังสือหมวดไหนเหรอคะ
เธอจะอยากได้หนังสือเล่มนั้นไปทำไม มันเกี่ยวอะไรกับพี่เธอ Jesus. Girl, you scared me. ข้าพเจ้าขอกล่าวคำปฏิญาณว่าข้าพเจ้ารับประทานอาหารมื้อนี้เพื่อประทังชีวิตข้าพเจ้าเป็นผู้มีกรรมเป็นของตัวเองจึงต้องรับผลกรรมนั้นมีเพียงแมกไม้ที่โอบลมหายใจของสองเรา ลมหายใจที่แสนรัก กลิ่นใจอันล้ำค่า เปรียบดังสุดที่รัก ลมหายใจอบอวลห้อมล้อมกอดเพียงเราสอง ฉันเฝ้าแต่สูดลมหายใจแห่งรักครานั้น ทุกเช้ายามตื่น ทุกคืนก่อนหลับ ลมหายใจที่ทำให้ฉันอยากเคลื่อนไหว ลมหาย Still want to ใจ know how old. What's their age ที่ฉัน difference เฝ้า here? ทนุถนอม ลมหายใจที่ล่องลอยดังอากาศ เป็นอากาศที่ทำให้ฉันอยากหายใจ สุดที่รัก เธอคือ สุดที่รัก I feel so sorry for her. Oh, I've been wanting these two to have a conversation so I can know what the hell's going on between them. Oh, yes. พรุ่งนี้ก็เผาไม้แล้ว ทำไมไม่กลับไปนอน ฉันขออยู่เงียบๆเดี๋ยวสักพักก็กลับแล้ว ยังไหวอยู่ใช่ไหม ไหวสิ เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พัก ชีวิตครอบครัวมันก็เป็นแบบนี้แหละ สันติมันคงผ่านไปได้ยาก ฝากดูแลมันด้วยนะ รู้ป่ะ ตั้งแต่ฉันตัดสินใจ ทิ้งทั้งหมด
มาแต่งงานกับสันติ ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่รู้หน้าที่ตัวเอง ฉันบอกตัวเองทุกวันว่าฉันต้องเป็นเมีย ต้องเป็นแม่ที่ดีให้กับไม้ แต่ตอนเนี้ย ฉันเป็นแม่จริงๆแล้ว ภูเขาคือลูกจริงๆของฉัน I want to know who's the real mom of Mai. I think it's this lady she's talking ฉั to. นว่าต้องทำอะไร But I don't know. Sometimes I feel like maybe it's not. คนเดียวที่ฉันจะดูแล คือภูเขาเท่านั้น Wouldn't it be funny if it was these two who was having the affair? Was it? ไปด้วยกันไหม พาภูเขาไปด้วย ไปใช้ชีวิตแบบที่เราเคยใช้ ทิ้งหน้าที่นี้และเดินทางไปด้วยกัน You guys, were these two the ones doing it? ฉันไปไหนไม่ได้อีกแล้ว Oh my god. I was joking. ชีวิตของภูเขา Oh. อยู่ที่นี่ What the? I'm so confused. So what's the? All right. So these two had a thing in the past, and then what? Her husband left her for that lady, who was also her lover in the past. I'm so confused. Someone make it make sense. Was that written in the book between the two of them? Ew. Okay, now that okay, let me just try and unravel that. Let me try and make sense of this. Okay, so from that brief interaction between the two of them, I'm guessing that maybe they had a thing because she said, "Let's live our lives like we used to." I think something like that. And before she said, "When I left my life behind and married, Santi," so I can only guess that those two ladies were in a relationship. And if they were in a relationship, then did the other lady have an affair with the husband after all of that? Or was there no affair? Was it this woman who she had an affair with and the husband knew? Is that why he left? No, she said we're in love when she was talking to him, the other lady. She mentioned them being in love. She's like, I know you're in love and I'm in. Was she talking about her? That they were both in love with her? Ah. Okay. So I'm guessing since they wedged that little memory in between her crying and looking at this book, that it must have been that quote in the book must have been written by one of these two ladies to one of them. Ooh, it's juicy. So okay, so if that other lady was having an affair with this lady, I no longer think she's Mai's mom. Probably not. I mean, I've kind of been going between isn't she? Sorry. I'm thinking maybe she's not. If there was something between these two, and even up until when Mai passed away, she was still asking her to go with her. Maybe she's not Mai's mom. Yeah, I don't think so anymore. Okay, so who the hell is his mom? Where is she? ลูกขอยิ้มหน่อยได้ไหมแม่
ลับมาแล้วเหรอลูกแม่ยังไม่ได้ทำข้าวเย็นเลยอะไอโอมันซ่อมรถให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแม่เข้าครัวก่อนแม่ ลูกขอยิ้มอ่านหน่อย ทำไมอะอยากอ่านเหรอมันคงต้องดีมากใช่ไหมพี่ไม้ยังอ่านเลย แล้วทำไมลูกถึงรู้ว่าพี่ไม้อ่านล่ะ It was in his ก็มันอยู่ bike. ในรถพี่ไม้ คือมันเป็นของรักของแม่อะแล้วมันก็หายไปนานมากแล้ว แม่ไม่อยากให้มันหายอีก แม่กลัวลูกจะทำมันหายเหรอ เปล่า แม่แค่ไม่ได้อ่านมันนานแล้วอะแม่ก็เลยอยากจะอ่านอีกรอบ พ่อให้แม่ไว้เหรอ Oh, sir. No, I don't think so. เพื่อนแม่เป็นคนให้แม่มา เป็นของขวัญวันแต่งงาน พ่อกับแม่ นิยายเรื่องหนังรักเรื่องที่แล้ว อยู่ในชั้นหนังสือหมวดไหนแล้วคะพอดีหนูลองหาในชั้นหมวดนอนหนูแล้วหาไม่เจอค่ะเฮ้ย ไอพอวิ่งรถเที่ยวไหวไหมวะ ไปไหนแล้วครับ ที่เดิมนั่นแหละ พอดีเท่าแก่เขาสั่งของเพิ่มนิดหน่อย ได้ครับ พูดง่ายดีนี่วะเดี๋ยวกูเพิ่มเงินให้ ขอบคุณครับ งั้นก็ไปล้างหน้าล้างตาก่อนปะรอให้เด็กมันเคลียร์ของขึ้นรถให้ ใครวะ Uh-oh. Oh! Oh! เก็บปืนก่อน อย่าเพิ่งยิง Oh, wait, isn't that, what's his name? Thingy's mom. Are they finally giving him back? What's his name? Charlie? Ah. ถ้ามีอีกรอบจะเอามึงแบบที่เป็นศพเนี่ย Oh. จะทิ้งไว้ให้แม่มึงดูเข้าใจนะ You recognize him. He's the cop who arrested your daughter. นายพยุงเลยนายเบาๆแกเชื่อก่อนน้อย That's the cop who arrested your daughter. ผู้กองคะ ลูกสาวเราเป็นยังไงบ้างคะ ลูกสาวพวกคุณตอนเนี้ยสารภาพ แล้วก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหาแล้ว And now your wife's working for his dad. Oh, I just realized. พ
ผมยังช่วยอะไรไม่ได้ Hey, why? เธอเป็นอาชญากร No, she's not. She confessed to your crime. Oh, I know it was him, you guys. I know it was him. It had something to do with him and his dad. I still don't trust the one arm tattoo guy. I remember he's gonna tell a lie in this episode. น้าทรายพ่อบอกน้าทรายทำไก่ทอดเกาหลีให้หนูเหรอ เอ้า ไอ้ภูเขา มึงจะไปไหนอะน้าทราย ไอ้ภูเขามันเป็นอะไรอะบอกพลุให้ช่วยดูน้องให้น้าหน่อยได้ไหมOh, there's another inscription. สุดที่รัก เธอคือสุดที่รัก จ้าแม่ แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูอยู่ได้สบายมาก แม่ทำงานเถอะ I don't know if it's a good idea for your mother to be working in that place. Girl. กินข้าวกันนะพี่ยังเคิล ของขวัญหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม ที่พี่สาวเธออยากได้อะ พี่ภูเขา หนูขอนะ เธอไปรู้อะไรมา หนูไม่รู้ ไม่รู้แล้วเธอจะพยายามหามันไปทำไม พี่ภูเขาส่งหนังสือมาให้หนูนะ หนูขอนะพี่ภูเขา มันไม่ใช่ของพี่สาวเธอ แล้วมันเป็นของใครอะพี่ไปเอามาจากไหน พี่บอกหนูมาสิเดี๋ยวหนูไปขอเจ้าของเขาเอง แล้วพี่สาวเธอจะอยากได้มันไปทำไม พี่รักก็แค่อยากได้อะพี่รักคิดถึงหนังสือเล่มนี้ แค่คิดถึง มันผิดมากหรือไง ถ้าคิดถึงแล้วฆ่าเขาทำไม ฆ่าพี่ไม้ทำไม ตอนที่พี่สาวเธอหยิบปืนขึ้นมายิงพี่ชายฉันน่ะพี่สาวเธอได้คิดถึงพี่ชายฉันบ้างไหม แล้วไงอะคิดถึงแต่มุมของตัวเอง แล้วเคยคิดถึงมุมของคนอื่นบ้างปะคนที่ผิดเขาจะสำนึกผิดไม่ได้เลยใช่ไหมใช่ พี่รักฆ่าพี่ไม้ตายแล้ว แต่ตอนนี้พี่รักก็ตายทั้งเป็นอยู่นี่ไง หนังสือมันเป็นของพี่แล้วไง ถึงต้องห่วงนักอะต้องทำยังไงเหรอ ถึงจะยอมให้ ต่อยหนูเลยไหม หรือว่าตบหนูดีอะตบแบบนี้ Oh, wow. ตบดิ ตบหนูดิ ตบอย่างเงี้ย ตบดิ
บกันสักทีไงเฮ้ย She did that to herself. เขามึงทำน้องทำไมทำไมฮะทำน้องทำไม Oh, he didn't see it right. Oh my god, stop! Dude! น้องทำไมฮะ พอแล้วพี่โบ Oh god. พี่โบพอแล้วพี่โบหยุด Ah. หนูขอโทษแล้ว Oh my goodness. Ah. ขอโทษนะ Oi. Did he leave the book? Oh. Oh, sir, you went overboard with that. เจ็บใช่ไหม ไม่เท่าไหร่อะเจ็บใจมากกว่า Mm-hmm. ไอ้ภูเขามันก็คงเจ็บเหมือนกันแหละ ทีหลัง อย่าไปทำแบบนี้กับมันอีกนะ Oi. ไม่รับปากนะ ถ้าพี่รักของขวัญมากขนาดนี้ ก็บอกของขวัญไปตรงๆเลยไม่ดีกว่า เวลาจะปกป้องเขา จะได้ไม่ต้องมีอะไรคลุมเครืออีก Mm. ถ้าเป็นแฟนกัน จะปกป้องกันแบบนี้ มันก็พอเข้าใจได้ แต่ถ้าเป็นพี่น้องกัน จะปกป้องกันขนาดนี้ มันก็ทำร้ายน้องๆคนอื่นของพี่นะ ก็เป็นน้องของพี่ด้วยกันทั้งหมดอะแต่พี่เลือกจะทำร้ายน้องๆทุกคน เพื่อปกป้องน้องคนเดียว Mm. มันเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า พี่พลุพี่ชายที่แสนดีของน้อง อย่าปล่อยให้หายไปอีกนะ I feel bad for her because she obviously likes him. Not all kids just being in love with one another and none of them being happy. Oh god.
ทำน้องทำไมมึงทำน้องทำไมฮะ พอแล้วพี่พงษ์ ฮะ พี่พงษ์หยุดพี่พงษ์หยุด I kind of feel like if that situation was kind of her fault. I mean, I don't want to place blame because she didn't know what was going to happen. She didn't mean for it to happen, but she kind of was like slapping herself in the face and then she tripped on her own feet. And from Plu's perspective, it looked like Pukao was hurting her. So he went way overboard hitting him though. He maybe could have used his words first. That was a bit much. I feel so bad for Pukao, which I didn't think I would, because he's been the one who's kind of just been annoying me because he's acting like a child and he keeps on like bullying her. The one time he wasn't bullying her. I mean, he kind of was. He kind of was out there shouting at her and being all aggro, but she was the one kind of hitting herself in the face with his hand, and he was kind of dumbfounded at that point. But she kind of did that to herself, and the other two saw, and it got blown out of proportion. So yeah, I feel sorry for Pukao because he got smacked in the face a good couple of times. I also feel sorry for Plu because he misunderstood the situation, and he kind of shows the sort of person that he is now. Like he's hanging around with these violent people, he's doing violent things, and it's kind of showing now in his life where he's trying to be this good older brother to these younger siblings, but like his other side is coming out now, and I don't think he wanted them to see that part of him. I think maybe Zoe is the only one he's kind of really honest with when it comes to that kind of stuff. I don't think the other two know that he's in shady business with those cinema people. But yeah, and I feel sorry for Zoe because she fancies him and he fancies Kong Kwan, and Kong Kwan fancies Pukao, and Pukao fancies Kong Kwan, but those two can't get it together because Pukao is supposed to hate Kong Kwan, and Kong Kwan kind of hates Pukao because he's mean to her, and it's just a vicious cycle. Everybody likes everybody, but nobody can get it together. So yeah, I feel bad for all of them right now. Even her.เป็นไรลูกร้องไห้ทำไมไหนบอกแม่สิใครทำคนเก่งของแม่ร้องไห้ไม่มีใครทำลูกหรอกแม่ Wait, no, that's a lie. ลูกนี่แหละ Well, that part is also true. ที่ทำตัวเองอะ วันนี้หนังไม่ฉายวะพอดีไม่มีคนดู ผมขอเข้าไปนั่งข้างในได้ไหมพี่ You hear the sinister music? Mm-hmm. มึงนี่มันตายยากจริงไหม See, that's making me not trust you even more, sir.
คิดถึงไอ้ไม้มันอีกแล้วสินะ ถ้าพี่ไม้เขายังไม่ไปไหน เขายังวนเวียนอยู่แถวเนี้ย พี่ว่าเขาจะเสียใจไหม เสียใจเรื่องอะไรอะเสียใจที่มีน้องอย่างมึงหรือเสียใจที่มีเพื่อนแบบกู เสียใจที่โดนคนที่ตัวเองรักฆ่าตาย พี่รู้มาตลอดใช่ไหม ว่าเขารักกันอะ ไม่มีเรื่องไหนในชีวิตของมันที่กูไม่รู้ แล้วทำไมพี่ไม่บอกผม ก็เพราะกูไม่รู้ไงแค่คืนเดียว ที่กูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย กูอยู่กับมันมาตลอด กูรู้เรื่องทุกอย่างในชีวิตของมัน ทั้งชีวิตของกูนะ มีแค่พี่ชายของมึงคนเดียวกูเขา ที่เป็นทั้งเพื่อนรัก เพื่อนตายของกู แต่แม่งแค่คืนเดียว ที่กูเสือกพลาดไป คืนนั้นกูอยู่ But you were there that night. สาบานเลยพวกกูจะเป็นคนยิงมัน ก่อนที่มันจะยกปืนขึ้นมายิงเพื่อนกู Okay, here's the thing. Because when I saw this in the preview, I was like, you lying son of a... But what if he's not lying and he really wasn't there at the time he got shot and it, you know, the cinema people showed up kind of after the gunshots or whatever. That could be also a thing. Either he did it, he saw who did it and he's not saying who did it, or he didn't see who did it and he genuinely thinks it was her, which I don't think, because like that one lady, when she went to see Locke in the prison, she was like, we're trying to get you out. And this guy works with those two people. So I'm assuming if they know she didn't do it, then he should know she didn't do it. Unless they all think she did it, but they're still trying to get her out. Like, I don't know. I feel like they all know she didn't do it. There's no way they could think she done it and still be trying to help her to get out. Even if she loved their friend dearly, if they think she killed him, they would have been trying to help her out of prison, right? From what that other lady said, the cinema uncle, he's been trying to get her out. So if he knows that she didn't do it, the other guy, arm tattoo guy, must know she didn't do it. So I feel like he is lying, but also at the same time, like, but I don't know, like, could he be telling the truth? Could he have just been like at the front door and didn't see what happened? I don't know, but I definitely 100%, 1000% even don't trust that dirty cop guy. I reckon it was him, for sure. Like, I'm 99% sure it was him, and I'm 1% sort of thinking about those other cinema people. I don't know yet.
what was in the film bag that I was carrying that night? Was it drugs? Why would you take it out of the locked cupboard to put it there where somebody could walk in the room and see it? You had it so well hidden for 10 whole years. Why now all of a sudden you're gonna go pile all these dead VCR machines and whatnot on top? Sir, why do you still have it? First and foremost, what was in it? Secondly, and thirdly, is whatever was in it still in it? Oh, here we go. ฉันอยากรู้ว่าเมื่อวานที่ห้องสมุดเธอกับภูเขาคุยอะไรกัน Your business how? หนูแค่หาหนังสือไม่เจอพี่ภูเขาก็เลยช่วย นี่เธอตอบปัญญาอ่อนเกินไปปะฉันรู้จักภูเขาดี ว่าถ้าเป็นเธอต่อให้จะโดนรถชนตายเขาก็ไม่เข้าไปช่วยหรอก Oh, that's a bit harsh. ค่ะก็จริง งั้นก็บอกความจริงมาได้ละเธอกับภูเขาคุยอะไรกันน่ะนี่เธอไปยั่วโมโหเขาอีกหรือเปล่า แล้วทำไมพี่ไม่ไปถามคนของพี่เองล่ะคะ เฮ้ยนี่น้องอย่ามากวนตีนนะพี่ไม่ได้มีเวลามาเล่นด้วย ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก่อนที่พี่จะมาเห็น เราแค่กำลังคุยเรื่องของเรากันอยู่อะค่ะ ปากดีนักนะมึง ของขวัญนี่พี่จะทำแบบนี้กับรุ่นน้องไม่ได้นะครับ Go tell her mama. Girl. That was so ขอ wrong. โทษนะคะ ท่านผอ.มีเด็กนักเรียนในห้องของดิฉัน เห็นนิ้งเข้าไปทำร้ายของขวัญในห้องเรียนค่ะ ดิฉันเห็นว่านิ้งเป็นลูกสาวของท่านเลยอยากให้ท่านจัดการเรื่องนี้ตามสมควรค่ะ ขอบคุณนะคะครูตุ๋ม ค่ะ จริงหรือเปล่านิ้ง จริง แล้วทำร้ายของขวัญทำไม มีเหตุผลไหม เม เหตุผลคือ ก็ไม่ชอบอะ โอเค งั้นไปทำความสะอาดห้องน้ำหญิงของน้องม.4 สัก 3 วัน แล้วระหว่างที่ทำก็ทบทวนเหตุผลของตัวเองไปด้วย แม่ นักเรียนสงบสติอารมณ์ด้วย She said, I'm not your mother right now, girl. I'm your... Is it director? I'm your director. Attitude. ในฐานะของแม่ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่ลูกสาวของฉันทำร้ายเธอ ถ้าเธอจะเอาเรื่อง หรือว่าจะให้รับผิดชอบอะไร ฉันก็ยินดี หนูไม่เอาเรื่องหรอกค่ะ หนูเข้าใจได้ที่พี่เขาจะไม่ชอบหนู แล้วตั้งแต่เรียนที่นี่มา มีอะไรให้หนักใจไหม ไม่มีค่ะผอ.หนูมีความสุขที่ได้เรียนที่นี่ค่ะ งั้นไปเรียนต่อเถอะ ขอบคุณค่ะ
I knew she was gonna come find her. Oh, girl. กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมยีนิงว่าอย่ายุ่งกับน้องกู แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยไวะไอ้ซ่อ ได้งั้นมึงลุกขึ้นมาเลยกูรอเวลาตั้งนานแล้ว เฮ้ยไอ้ซ่อมึงจะเอาเหรอ Oi. Ah, don't fight. Oh no. ว่าน้อง Oh. มาเสือกอะไรไวะไอ้ซ่อคิดว่าแม่มึงจะฟังมึงไงอ๋อกูจะเอาให้มึงโดนไล่ออกเลยก็โดนมึงมันตอแหลอะทำไมวะน้องกูไปทำอะไรมึง Ladies. มาตั้งแต่เมื่อไหร่ Oh, this man fully asleep with this glass still in his hand. จะกลับแล้วเหรอ นั่งพักก่อนสิ เมื่อคืนภูเขาได้มาที่นี่หรือเปล่า เปล่า พวกเขาเป็นอะไร ตั้งแต่ของขวัญย้ายมาเรียนที่นี่ภูเขาก็ดูไม่มีความสุข Can't blame that on her. เหนื่อยมั้งไหมที่เอาแต่ถามอ่ะ Oh shit. ถ้าพี่รู้จักทำชีวิตให้มันดีกว่านี้นะ รู้จักทำตัวให้เป็นพ่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัว พี่ก็คงไม่ต้องรอให้ใครมาตอบหรอกว่าลูกเป็นอะไร ถ้าสิ่งที่พี่เป็น มันกวนใจเธอมาก พี่ขอโทษแล้วกัน ภูเขาก็เป็นลูกของเรา ต่อให้ชีวิตพี่จะล้มเหลว แต่พี่ก็ยังอยากเป็นพ่อที่ดีนะสาย แล้วเมื่อไหร่พี่จะเป็นสักที ใช่สิ พอเป็นพี่ อะไรมันก็ดูไม่ดีไปหมดเลยเนี่ย นี่เราคุยเรื่องลูกอยู่นะอย่ามาหาเรื่องฉัน ก็คนของเธอมันกลับมาแล้วนี่ หมายความว่ายังไง พี่มันกลับมาแล้วไง Wait, hold on. Wait, hold on. อยู่นะอย่ามาหาเรื่องฉัน ก็คนของเธอมัน So he knew they were together. Okay, so it was definitely not him and her pin. It was not them too. Oh, when she said, I'm in love and you're still in love, she meant they were both in love with her. Poor cow's man. Oh, okay. What did I do? No, มันกลับ what's มาแล้ that? วนี่ หมายความว่ายังไง พี่มันกลับมาแล้วไง Mm-hmm. เอาเลย ตามสบายเลย อะไรที่เธอทำแล้วมีความสุขเธอก็ทำไปเลย ส่วนเรื่องลูกเดี๋ยวพี่จัดการเอง Huh. Sorry. Hold on 1 second. I know this man isn't telling her, go live your life, go do this, I'll take care of our son, when he's the one who ran away and has been ignoring his family for how many years now. Sir, bye. don't even attempt to do whatever it is you're trying to do right now. Absolutely not. ต่อไปนี้พี่จะเป็นคน This woman isn't my favorite, but for him to be like, I'll take care of เธอกลับ Pukao. มาใช้ชีวิตของเธอได้เลย Since when? แต่จะทำอะไรก็ท Deserved. How dare you? ดูถูกฉันอีกนะ I don't like this woman, but at least she's been there taking care of her child. This man just ghosted them. All he's doing is sitting here drinking all day. I get that he's grieving, but sir, you abandoned your family, and it's one of the reasons why Pukao is as mean to Hongquan as he is. He blames her family for destroying his family. But honestly, I feel like this man is the reason his family is destroyed. It wasn't that great before Mai died anyway. He was kind of not so nice to Mai. They kind of favored Pukao. I get it now. He's their son that they share together, and Mai is his son that he has with some other woman who we don't know yet. I'm guessing is not the other lady I thought it was before. So, you know, things weren't great at home anyway. And then this horrible thing happened where Mai died, and you know, I'm guessing the dad feels guilt for being as neglectful or not as loving towards Mai. And that's what, like, ruined their family. Sure,
might died because they think, luck killed him and blah, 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 all that stuff. So yeah, I get why he kind of is placing blame with Hong Kwan. But honestly, I feel like this man over here, he needs to take some responsibility for himself, because him talking about how you can go now, your person's back, I'll take care of our son. Since when? Since when? Even when your other child was alive, you weren't that, you weren't taking care of him then. I mean, I kind of feel like, yes, they did favor Pukao, but now he's really just not here for his kid, and he hasn't been for a very long time. So I don't know what he's talking about. I'll take care of him. So he deserved that slap. You sit down. You have another drink, sir. I feel like he needs to take responsibility for himself and, fix up a little bit. Maybe quit drinking? I'm just saying. Don't tell me she's back to visit him. Oh my god, she is! Is this the first time they're seeing each other in however long? How is she visiting him, though, not her? So many times. Ah! Is she gonna steal her away? I wouldn't blame her if she did. แล้วทำไมพวกเธอถึงต้องทะเลาะกันขนาดนี้ด้วย Oi! Look at her bruises on them. ก็หนูไม่ชอบขี้หน้ามันกูก็ไม่ชอบขี้หน้ามึง นี่หยุดเลยนะ ทั้งคู่ ถ้ากรณีนี้ครูยกให้เป็นหน้าที่ดิฉันไม่ได้แล้วล่ะค่ะดิฉันให้อำนาจครูเรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายและลงโทษตามความเห็นสมควรของครูได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ท่านผอ.เดี๋ยวดิฉันจะรีบจัดการให้นะคะอ่ะเธอทั้งสองคนไปเรียนได้แล้ว ดูทำ พี่โซ่ยังไงบ้างอะเรียกผู้ปกครองอะแค่แหละทีหลังอย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะไม่ต้องทำอะไรเพื่อหนูแล้วหนูไม่อยากให้พี่เดือดร้อนอีกอะที่ทำไปก็เพราะรักพวกเราแม่งก็เป็นแบบนี้แหละสุดท้ายพวกเราไม่ก็ยอมทำอะไรโง่ๆเพื่อของขวัญเสมอพี่ไปเรียนก่อนนะ Not her really cussing out Blue, and then her going and doing the exact same thing. At least she's aware. At least she's aware. We all do silly things for you, madam. I feel bad for her that she's having to realize that, but still, it's true. Này.ถ้าเป็นแฟนกันจะปกป้องกันแบบนี้มันก็พอเข้าใจได้ แต่ถ้าเป็นพี่น้องกันจะปกป้องกันขนาดนี้มันก็ทำร้ายน้องๆคนอื่นของพี่นะเขาเรื่องเมื่อคืนพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจะต่อยแกพี่แค่ฟิลขาดที่เห็นแกทำร้ายของขวัญ
Only he didn't, but he doesn't know that. พี่ยอมรับ ที่พี่ทำไป เพราะพี่รักของขวัญ ยังไงแกก็เป็นน้องพี่เสมอ แต่พี่ขออย่างเดียว อย่าทำร้ายของขวัญอีก แล้วถ้าเกิดผมพลาดทำอีกล่ะ Oh my god. Just say you won't, because we know you don't want ถ้าแกทำร้ายของ to. ขวัญอีก เราก็ไม่ใช่พี่น้องกัน Uh-oh. I mean, it's fair. Oh! Oh my god, he kind of deserved it, but bro, you guys need to stop hitting one another. งั้นต่อจากเนี้ยเราก็ไม่ใช่พี่น้องกันอีก Oh my goodness. He's basically just said, I'm gonna keep hurting her. Oh my god. I don't want them to not be friends. No, stop it. Ooh. Ooh. Oh my goodness. พี่ไม่อยากเป็นแค่พี่ชายอีกแล้ว เป็นแฟนกับพี่นะ อย่าคิดนะ ว่าฉันกับสมเกียรติจะไม่รู้ แกเป็นคนยิงไม้ใช่ไหม แล้วทำไมภูเขาถึงไม่กลับบ้าน สมเกียรติจะไม่รู้ แกเป็นคนยิง Oh my god, she knows it wasn't her. She knows it wasn't her daughter. ลูกบอกว่ายังไม่อยากเอาของมาคืนเธอ ของอะไรละทราย พี่ชายฉันตาย ครอบครัวฉันพัง ทำไมต้องเป็นฉันที่พังหมดทุกอย่าง ถ้าพี่ชายผมรักพี่มากขนาดมึงฆ่าพี่กูทำไม Oh, oh, oh. Okay. Guys, this is what I mean when I say I need to binge watch the entire thing at once. Oof. I'm definitely watching episode 7 in the next 10 minutes. I'll tell you that right now. Bro. I kind of like this drama. It's the pacing is so good. Like, it doesn't feel like, I don't know about it. It doesn't feel rushed. It doesn't feel drawn out. It's just so good. Oh my goodness. I feel like we're getting on the sort of like revelations now. And so good. Oh, this episode in particular, also very good because we found out a lot in this episode. For instance, Pukal's mom and that lady Pin, they was together, and then Pukal's mom left her for Pin. Don't know why. Still don't know who Mai's mom is. I'm guessing Miss Pin is not the one now. She's no longer in my running of who is Mai's mom. So I'm guessing it's somebody we haven't met yet. Because yeah, I'm guessing we haven't met this person, or maybe we're not going to. Maybe she's died. And that's, oh yeah, maybe she's passed away. I didn't think of that. Anyway, so we don't know who Mai's mom is, but Pin and Sai were together, and one of them wrote in the book. She said it was a gift, a wedding present from someone, and I don't know. I mean, listen. I have not trusted this woman since episode 1. She looks so shifty. Like, she knows a lot, but she's not saying anything. I don't know if the secrets she was keeping was just about her and Pin. Because in that first episode, when she looked at her, I thought it was because Pin was having an affair with her husband. Turns out, their love was between her and Pin. And then she definitely knew about Mai and Luck and never said anything to anybody. So I'm wondering what else she's keeping under her hat, because she's definitely a little bit too, you know, she knows stuff. She's not saying nothing. We also found out that yeah. We didn't really so much find out in this episode. We've been knowing, but the cop
is a bad guy, and Kong Kwan's dad found out in this episode. So I'm guessing he's gonna have a conversation with his wife, and maybe that's what's gonna lead to her having discussion with Cinema Uncle. I don't know, but yeah, it was very interesting. I don't know if he's running drugs for them, those people. Kong Kwan's dad, he's doing deliveries, but I don't know if it's like drugs. I'm gonna assume the whole beef between the guy who Kong Kwan's mom is working for now, cleaning his house. I don't know if he's a drug runner or drug dealer or whatever, and the beef between him and that woman is like encroaching upon each other's territory or something like that. So I don't know if Kong Kwan's dad is aware of what he's delivering. Maybe it's not drugs, maybe it is, and he just isn't aware. I don't think he would willingly run drugs. So whatever it is, he's unaware of the bad stuff that's going on. And yeah, he probably isn't fully aware of who he's working for. But I guess he might have an inkling now, having seen what he saw and knowing that the bad cop put his daughter in jail. Oof. Oof. Yeah. And that fight between, I wouldn't even call it a fight, that slap that Nick gave to Kong Kwan. Whew. She needs to mind her own damn business. Listen, girl, what conversation went on between Pu Kao and Kong Kwan is none of your business. If Pu Kao don't want to tell you, it's none of your business. It's his business. Step aside. So for her to go be, you know, and slapping folk, no. Everybody was just throwing hands in this episode, and I feel like it was a bit too much for everyone. Okay. Kong Kwan hitting herself with Pu Kao's hands and making Plu, who's in love with her, think that Pu Kao hurt her, and then him throwing hands. Wrong, but he thinks this guy hurt his friend, or the girl he likes, so can't really blame him for defending her. He did go overboard, though, and I feel like he should have used his words a little bit more in that situation. And then there's Pu Kao's mom slapping his dad, which fully deserved, because I don't know who he's talking to like that. I don't like her much, but still, that was a bit out of order. Talking about, oh, go on your way with your girlfriend. I'll take care of our son. Bye. You can't even take care of yourself. And then there's Miss Girl slapping Kong Kwan. Out of order. Did not deserve that. She ain't done nothing. Mind your business, first and foremost. Mind your business. Secondly, I'm really glad that her mother punished her by making her clean the bathroom. and then we have friggin' Zoe and Nick fighting in the bathroom. Like, yeah, everybody just be throwing hands in this episode. And I get why Zoe was she did warn her. She was like, don't mess with my sister because I'm coming for you if you do. She messed with her and she came. But I feel like I don't know. She did try and use her words before when she warned her off. But I don't know if I agree with her going in that bathroom and them pulling each other's hair and all that stuff. That was a bit much. But I don't know. It was kind of building up and it was bound to happen. And then Pu Kao punching Plu in the face after he apologized. I mean, he kind of did get his face punched in at the beginning of the episode, so I kind of don't blame him for wanting to throw a punch himself, but I feel like he's not really punching him because he got hit. I feel like he's punching him because of what he said about Kong Kwan. I think Pu Kao likes Kong Kwan the same way Plu does. And I feel like him hitting Plu just then wasn't revenge for him getting hit. It was jealousy because he likes her. Like I said at the beginning, every time he does something horrible to her and then he feels sorry in the moment and then he kind of he lets his guard down a little bit, and like when they were fighting and Kong Kwan put herself between them,
and was hugging Pukao. And you know, he hugged her back, and in that moment you see it switch where he pushed her away and then he got up and he left. It's like it's that, you know, he likes her, he has those feelings for her. So to hear Plu talk about how he's in love with Kongwan, that punch was personal, and not because he got hit in the face. It was personal because he fancies Kongwan, and he can't do anything about it because he thinks he has to hate her. So yeah, we're not brothers anymore. Like, I feel like he is gonna try and hurt Kongwan again. Like he wants to, but I feel like he also wants to hurt Plu now because Plu likes Kongwan and blah blah blah. But yeah, that was a great episode. I'm gonna watch episode 7 now. Oh, I hope I can get to episode 8 today. I really do. I want to get as much done as possible. I really need to, like, next time I do a series that's already out, I'm setting myself exactly 3 days to film everything in, because all of this waiting between weeks, I can't do it anymore. Okay, the juice is too good. Anyways, thank you for watching episode 6 with me. I hope you enjoyed this reaction. I'll see you in episode 7. Bye!